Itu loh mas, Bang Ucup yang nantangin kita main futsal. Oh si Ucup. Ya udah kita samperin ke sana aja langsung dia. Berani-beraninya dia. Bang Ucup, ntar sore set jadi orang kita main futsal. Ya sido lah. Ya jadilah, anak-anak udah gubungin. Nantangin banget sih. Nih, kalau tim lu menang, gua gendong gamblok tuh muterin lapangan. Ya, Bang Ucup Nadine. Bang, dengerin ya Bang ya, dengerin nih. Jangankan gendong gamblok, gendong cengklak pun kita ladenin. Belum tahu kita ya Mas ya. Diromen kita. Berani-beraninya. Buset. Yakin lu? Yakin lah ya. Gua jago-jago loh. Anak kampung sini lu. Bang, Betawi, Jawa. Udah, diam. Abang Po, jangtinya Babe, ketemu lagi nih sama saya, Bang Aden Betawi Tulen. Lihat nggak adegan yang barusan tuh? Abang Po, jangtinya Babe tuh ribut gara-gara olahraga mau main futsal tuh antar kampung tuh. Nih banyak kejadian nih gara-gara olahraga pada ribut. Makanya mestinya olahraga itu jadiin sportivitas, jalin kerjasama, silaturahim, jangan pada berkelahi. Nah di adegan tadi tuh ada dua kata-kata saya yakin kita sering denger nih, tapi belum tahu artinya apaan. Yang udah tahu alhamdulillah lah, yang belum tahu ya biar tahu lagi dah. Yang pertama gendong gamblok, yang kedua gendong cengklak. Mau tahu artinya apaan? Kalau gendong gamblok, gendong yang di belakang. Kalau gendong cengklak, ini buat anak kecil nih, adanya di samping sebelah sini. Alhamdulillah ya, melalui tayangan ini semua nih pada ngerti semua dah. Yang penting melalui olahraga jangan pada ribut antar kampung, jaga persatuan dan kesatuan. Ingat nih pesan saya nih, kalau yang barusan tuh anak muda tuh, biarin dah dar der dor suara tembakan, si Ucok lari ke pentok, didor nih kagak mempan, dibacok bunyi ruang yang rontok. Udah sampai ketemu lain waktu sama Bang Aden dah. Ayo dah, lanjut. Assalamualaikum. Yakin lo mau nantangin gue? Iya ntar, Kak. Iya ntar pokoknya kita main ya. Ya udah ayo kita ke lapangan, kita ke lapangan kakinya ya. Ya. Lapangannya di sini. Iya, masih untung. Sana ya.